Shwmae, Mr Dave Fletcher fan hyn o Ysgol Bryntawe, a mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar e-bost trwy'r app Outlook o fewn Hwb. Mae'n mynd i edrych ar sut mae plentyn chi'n gallu defnyddio fe'n effeithiol i gyfathrebu efo staff yr ysgol. Felly, wrth mewn gofnodi Hwb, bydd angen dewis Office 365. A wedyn o'r opsiynau o apiau fan hyn, mae eisiau mynd tuag at Outlook. A'r peth cyntaf bydd y plentyn yn gweld yw unrhyw e-byst sydd wedi cyrraedd yn barod, a na chai gweld yn syth fan hyn bod un e-bost wedi cyrraedd. A bod yr e-bost yma yn cynnwys atodiad, felly mae'r athro am i fi agor y atodiad a felly defnyddio fe ar gyfer y dasg yma. Nawr, mae'n bwysig gwybod beth i wneud gyda'r atodiad, felly os mae plentyn chi yn derbyn e-bost fel hyn, sut i defnyddio'r atodiad yn gywir. Felly, os yna fi clicio ar yr atodiad yn yr achos yma, mae'n ddogfen pwynt pŵer. Yr opsiynau sydd gen i nawr yw i lwytho i lawr. Felly, lawr-lwytho'r pwynt pŵer i'r dyfais. Felly, cadw fe yn dogfennau chi ar eich lluniadur neu'r cyfrifiadur. Neu opsiwn arall bydd ni'n awgrymu yw cadw i OneDrive. Felly, bydd y pwynt pŵer yma yn arbed i OneDrive eich plentyn. Felly, os allai gwasgu ar cadw i OneDrive, mae'r ddogfen nawr wedi symud i'r OneDrive. Felly, allai cael e-bost lawr. A allai mynd draw i fan hyn i'r apiau a dewis OneDrive. A nawr, allai gweld bod gen i ddogfen Attachments, folder Attachments fan hyn. A o fewn y folder Attachments, bydd gen i y ddogfen sydd wedi cael danfon drwy e-bost. Nawr, mae'n bosib agor y ddogfen yma a gweithio ar y ddogfen i gwblhau'r tasg yn effeithiol. Yr opsiynau sydd gen i wedyn yw naill ai atodi y ddogfen yma i e-bost, neu mae modd rannu y ddogfen nôl efo'r athro. Chai gwasgu'r botwm fan hyn, sydd rannu yn y cornel. Mae opsiynau gwahanol fan hyn ar gael. Fi'n mynd i dewis Specific People, fi'n moyn rannu fe gyda'r athro penodol. A wedyn mae modd dewis yr athro a gwasgu Send. A dyna ffordd wedyn o ddanfon y gwaith i'r athro. Nawr, wrth gwrs, mae hefyd yn bwysig i gallu atodi ffeiliau i e-byst newydd. Os y plentyn chi moyn creu e-bost greiddiol i ddanfon aelod o staff, bydd angen mynd i neges newydd. Bydd eisiau rhoi mewn e-bost Hwb aelod o staff. Ac wneud i testyn, fe mae'r aelod o staff yn gwybod beth mae'r neges amdano. So, fi'n mynd i roi gwaith hanes yn yr achos yma. A wedyn mynd ati i ysgrifennu'r neges. I atodi gwaith i'r e-bost, bydd angen mynd i atodi ar ben fan hyn. Mae dau opsiwn, atodi o'r cyfrifiadur, felly bydd yn pigo lan unrhyw ddogfennau sydd gan eich plentyn chi ar y cyfrifiadur, neu bydden nhw'n dewis pori'r cwmwl. Felly mae modd danfon ddogfen o'r cwmwl, a bydd yn dangos wedyn OneDrive eich plentyn chi, a bydd nhw'n gallu dewis ffail o'r OneDrive i atodi at yr e-bost. Mae dau opsiwn dod lan, atodi fel copi, fel bod copi newydd yn mynd at yr aelod o staff, neu mae modd rannu ddolen OneDrive, fel bod yr aelod o staff, just fel rannu o fewn Office 365, bydd aelod o staff yn gallu rannu'r ddogfen yn uniongyrchol yn lle creu copi newydd. Felly mae dau opsiwn fan hyn, fi'n mynd i atodi copi newydd. Bydd y ffeil yn atodi fan hyn, a wedyn modd sicrhau bod popeth yn gywir, yr athro'n gywir, y neges yn gywir, a wedyn gwasgu anfon. Unrhyw e-byst hen wedyn sydd wedi cael danfon gan eich plentyn, mae'n modd gwirio yn sent items, byddai'n dangos restr fyna. Gobeithio bod y fideo yma o ddefnydd i chi. Diolch yn fawr.